Bir kün qoruma tilkiçik ve tikenli kirpiçik söyleşeler ketmege, dağlar boyu gezmege. Kete-kete keteler, etrafqa köz eteler. Bir davul şırt etkende, tilki soray, Kim anda? 41 senen cenki başladı. Soñ, bir-eki aydan soñ, oca keldi, oquttılar. Beşke kelse, bir daa mektep yoq. Nemse vaqtında o deñizge tüşmeniñ çaresi yoq edi. Lâkin yolnı keçken soñ üç metre, dört metre qum, temiz qum. O qumın içine bütün yerde mina bar edi. Ükümet mina qoyğandır. Mına a bir trubası, a bir teller, mına bundan, a bunda telçiği. O, bu yandan minası. Soñ o telçiğin tübüne a bunıñ kibi bir taşçığa mına böyle qoyardıq. Tık-tık-tık-tık ursaq, a tel qopay. Soñ töpesinden aşaysıñ, 370 tane şarik çıqa içinden, a bunıñ kibi. Ha, endi bizi de bile atacaqlar dep, halq qıbırdamay oturdı. Küneş qonar-qonmaz maşinalar keldi, yüklediler. Ayserez, Voron, Taraqtaş, Kefeden vagonlarğa mindik. Birer kün keçken soñ, Sığarma qartbaba bizim vagonda, vagondan tüşti, ağlap çıqtı. Qartbaba, ne ağlaysıñ, dese, adamlar, ne ağlamağayım, büyük adamdan eşittim, on yılğa ketirdiler eken, ne vaqıt qaytaracaq. Arabada işledim. Ondan soñ araba, araba yoq edi, şimdi bazaya küreştik. Digirmenden buğday çekeyim, varıp vagonnen yem ketireyik, traktorga minip. Er bir şey bar edi, yüzüm bar edi, nar bar edi, az bar, episi yahşı edi. Qartbaba, dedelerimiz episi mında qaldı. Ne Vetan. Bağçalarda kestane dökülür dane dane, Dünyada tolu dülberden olsa, alacaqsıñ bir dane.